Hai teman-teman, kembali lagi di aku channelnya Delta Dia. Oke, sesuai video ini aku mau buat sih apa itu, mau lihat-lihat, mau memperlihatkan slim aku gitu. Soalnya aku kemarin itu jadi apa ini videonya aku buat lagi ya, soalnya jadi ini aku buat lagi ya videonya, soalnya yang kemarin aku buat itu videonya kehapus, maaf ya. Nah ini slemnya, bukan ini loh ya, ini maaf ya nggak kelihatan. Yang mau bahan-bahannya ada di deskripsi kok. Sumpah itu kayak adonan, kayak enak ini guys. Dan sekarang aku mau perbaiki si slemnya. Kasihin sangat, maaf ya berisik, maaf dong berisik. Dari ipak aku namanya nada, bukan nada rendah loh ya, dia tuh manja banget. Ini aku aduk terus, soalnya aku itu kemarin tak nggak ada, aku masukin ini dulu ya. Ini aku masukin itu nggak jadi, ya udah aku diemin sampai berbulan-bulan, bertahun-tahun deh namanya. Dan ini dia itu nggak menggumpal, nggak gitu deh. Dan aku tutup, aku diemin sampai besok atau sampai kapan pun. Oke? Dan yang ini karena ini aku kasihin bedak aja deh, aku kasihin bedak, aku aduk. Ini aku aduk. Kalau bisa kalian, ini aku pakai bedak yang warna putih loh, bedak bayi, Johnson Baby gitu namanya. Dan aku mau ambil dulu samponya. Samponya terserah aja, terserah kalian mau pakai apa. Aku pakai agak sedikit, aku taruh sini biar nggak tumpah. Aku aduk deh. Ini lihat, maaf ya berisik, maaf ya berisik sekali. Aku tambahin lagi deh. Aduk deh sampai dia merata, sampai merata. Udah, ini udah. Kelihatan nggak sih guys? Kita aduk deh makanya sampai dia rata dan mencampur. Bentar ya, aku penting dulu tambahin bedak ya. Ini kok tambah jatuh sih? Ini nggak jadi, ini jadi ini aja.
taruh sini aja deh. Terus aku, aduh. Bentar ya. Ini dia. Kita aja sampai dia itu mencari gitu. Agak menggumpal. Ini ya, enggak aku masukin semuanya. Dan aku simpen buat kapan. Sama aku tambahin bedak ya. Ini juga. Kalian aduk deh. Aku aduk. Kalian dengar aku ngomong nggak? Kalau nggak ya alhamdulillah. Aku suka banget loh ini. Dan sudah aku mau masukin kulkas. Masukin kulkas deh. Dah, sebentar. Aku masukin. Ayo kita masukin yuk. Ke ini. Kita masukin deh. Aku mau makan dulu ya. Aku mau menaruh HP dulu deh. Oke, selesai makan. Aku mau ngerjain tugas dulu. Ini bahasa Using lah. Mana sih bahasa Jawa? Paling males tuh kayak gini loh guys. Nih. Oke dah. Oke dadah ya teman-teman. Sudah cukup sekian nonton video aku. Oke dadah. Goodbye.